thangwi tongo. Bebohar khaikha tabukno chwng. Tike tongna nang jotono saima bai khena. Bubagra. Hari chwng tabuk paina digi chwng thanglainai. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. WF long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Tini oro RC Nagar VC, oro omo Mandai, 11 Mandai constituency khobjago. Oro chwng kaisa party office udbodhon khaikha, chini oro phaimano phaikha, chini TTAADC ni honorable chairman, tai chini Simna Tomakari ni MDC, tai chini Tipra Motha ni spokesperson, tai YTF ni sengkrak rok, district president rok, working president rok, central ni adong rok, YTF ni kwbangma adong rok phai manjak phaikha, tei oro local ni bo chairman, vice chairman, member, tei o jaga ni active je okhorok je o jaga Tipra Motha no advisory board rok tongo, oro kaisa okra rok ni borok phai manjak phaikha, bong bagwi no tini mil lai o party office songchak.